alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Miyerkules. Kami ang matud kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Health Advocacy Campaign kan Albay Provincial Health Office mas pinakusog kontra sa dengue. Resolusyon ang minaendorso sa pagsabay kan 10-story lang center sa Regional Development Investment Program isinumiter sa sangguniang panlalawigan. Tulong bagong fasilidad sa Dr. Lorenzo P. Ziga Memorial District Hospital sa Tabaco City, pig-inaugurarana. Koordinasyon kan Regional Prosecution Office, Bicol, sa mga law enforcement agencies mas papakusugon para dagos na maisangat ang mga kaso sa korte. Sa lado nasyonal, Vice President Sara Habo Simbagon ang 73 milyones pesos na confidential fund disallowance imbes magsimbag nakipagdiskusyon palugod sa mga kongresista. Mga opisyal nin barangay gigibuhon na regular na empleyado kan gobyerno. Marcos may informasyon kung si Isay ang nagpadulag kay dating alkalde Alex Guo. BRP Teresa Magbanwa, critical na ang supply matapos na dai magtrayumpo ang resupply mission. Sa ibang nasyon, bakuna kontra sa lung cancer pinunana ang human trial. Baretang Sports, Hinebra San Miguel dinaog ang San Miguel Beermen sa saindang laban sa nagpapadagos na 49th season kan PBA Governors Cup Kasubanggi. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mas pinakusog kan Provincial Health Office ang mga health advocacy campaign para makalikay sa pagkakaiguan ng dengue. Ini kasunod kan na arestong kaso sa nagkaparang banwaan sa probinsya kanakaaging mga semana. Sa pinakaultimong datos kan Provincial Health Office, Provincial Epidemiology and Surveillance Unit kan Agosto Gis, nangangenot ang helang na dengue sa may pinakahalangkaw na bilang kan kaso kumpara sa iba pang vector-borne diseases. Nagkapagresto ang ahensya sa nasabing periodo nin 26 na kaso kan dengue. Mas halangkaw kumpara sa siyam na kaso na naresto kanakaaging taon sa parehong periodo. Sa ibong nalado, tinawan ni doon ni Racela Gamboa, Assistant Coordinator kan Vector-borne Disease Program, nabako man makadit ang nasabing bilang asin da iman may kukonsiderar na outbreak dalang taday man ng clustering na nangyayari. Pinag-inaugurara na ang tulong bagong pasilidad sa Dr. Lorenzo P. Ziga Memorial District Hospital na piglalaoman na makakatabang sa pagpapakarhay kan serbisyong medikal para sa mga albayano. Ginibuon ka inot-inoteng government-run eye health clinic na makukuha sa bagong edipisyo harani sa Outpatient Department o OPD. Siring man kan Ophthalmology Operating Room kan main building kan PGA Managed Hospital kan nakaaging aldaw. Kasabay kaini magiging bukas naman ang pediatric o charity ward sa publiko na makukuha naman sa enot na palapag kan edifisyong donasyon ni Albay 1st District Congressman Edsel Lagman. Sigon kay Provincial Prevention on Blindness Coordinator Jus Lieva, ang nasabing mga pasilidad bako sana para sa pagpapakarhay kan eye health care services kundi sa iba pang serbisyong pangsalud. Matatandaan ka nakalihis na bulan nagkaiguanin serye kan mga konsultasyon ang Provincial Health Office, stakeholders as in the Red Hollows Foundation para sa marhay na pagpautob kan eye health system strengthening and integration project.
Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Naresibi na kan sanggunian panglalawigan kanalbay ang resolution namin na endorso sa inclusion o pagsabay kan 10-story lang center sa Regional Development Investment Plan o program. An utakan resolution iyo si 3rd District Kinatawan Jerry Palmiano manteng ini may titulong Provincial Resolution number 1313-2024, a resolution endorsing the construction of a 10-story lang center for inclusion in the Regional Development Investment Program. Tanawan ni doon ni Palmiano na ang hospital project parte kan nakumpleto pa siya ng Hospital Development Plan na susugman sa 5-year strategy for facility enhancement, manpower increases as in expanded healthcare services. Nakapagrehistro ang Bulkan Mayon nin sarong rockfall event. Ini ang nagbutwa sa datos kan FIVOX sa nakalihis na 24 oras na pagmonitor sa kamugtakan kan Bulkan Mayon. Nagkaigwaman nin 598 tonelada kada aldaw kan sulfur dioxide mantang padagos pa ang ground deformation. Sa ngunyan, mantinidong nakabandera ang alert level 1 status kan Bulkan, mantang padagos ang pagmonitor kan mga eksperto, kasabay kan abiso sa publiko na mahigpit na ipinagbabawal ang paglaog sa 6-kilometer permanent danger zone kan Bulkan Mayon. 92.93% ang success rate kan mga kaso sa Kabikolan sa enot na semestre ngunya na taon. Sa kapiyan sa Bagong Pilipinas, sinabi ni Regional Prosecution Office Bicol OIC Regional Prosecutor Deputy Jaime Calleja na base sa sendang datos 72 na kaso kan trafficking in person ang sendang narasulbaran poon kan 2022 sa good ngunya na taon. Katakod kini siniguro no Calleja na magpapadagos ang sendang pagtaon in legal services, financial assistance ang sinibapang o kaya tabang sa mga biktima ni trafficking. Mas papakusugon ngunyan kan Regional Prosecution Office Bicol asin kan Department of Justice ang sa indang pakikipagtabangan sa mga law enforcement agencies tanganing formal ng maisaangat ang mga ipigbubusol na kaso. Sigun kay Deputy Regional Prosecutor Jaime Calleja, ini ang sa indang asigurasyon sa publiko matapos magbutwa ang mga impormasyon na aligadong may mga pagkakataon na nadadagit ang mga police personnel sa pagsasabing trinabaho nindang marhay siring kan illegal na droga asin iba pang kaso. Sagkod sa madakop ang suspect alagad pag-abot sa prosecutor na babasura ang kaso. Sinabi ni Calleja na sa ngunyan, puon pa sa nakan proseso yao na ang pagtaonin asistensya kan prosecutor's office. Tanganing madicongest ang mga kaso asin ang mga nasa presohan mantang sigurado ang pagsaangat din kaso. Piglang kawan man ang pagbabasehan asin mga rekisito sa pagsaangat din kaso. Tanganing sigurado asin daing mabalgar na diretsos susug sa ley. Yan ang primerong kaptangkan mga bareta. An iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial.
Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Igwa akong may picture, toma na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Ito ang dahilan, kaya lamang ang may tapang. Pinakalang dehado, yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Barreta sa Lado Nacional.
Nagpaluwas ang Commission on Audit ni Notice of Disallowance sa 73 milyones pesos na kantidad nin confidential fund na ginastos kan Office of the Vice President kan 2022 susug sa mga dokumento na ipinaluwas kasuudma. Sa isinumiter na dokumento kan COA sa House Appropriation Panel, binanggit ni House Deputy Minority Leader asin Party List Representative Franz Castro sa iyang hapot kay Duterte kung paano ginastos kan sa iyang opisina ang 73 milyones pesos na kantidad kan confidential fund kan 2022. Paoro-otroma na sinayuman ni Duterte na simbagon ang komento ni Castro na pinag-unumbitan niya bilang sarong snide comment. Tinawanin doon ni Castro na si Duterte nagarong siya ang mamayo sa mga deliberasyon asin sa giraray na kinuntistar sa iya ang pagsumitir kan COA nin confidential fund na nagpailing na 10 milyones pesos sa 73 milyones pesos ang ipiniluwas na notice of disallowance kan COA na ang ginamit para sa pagbayad nin mga reward. Nagsimbag ang Vice Presidente sa paagi kan pagkontistar sa presensya ni Castro sa Kamara sa tao kan paghatol kan lower court na sa pagbugtak sa peligro sa mga minor de edad. Ang kaso na sirarom kan apelasyon simbagman ni Castro na si Duterte nagarong pusit na nagbubuganin itom na tinta kapag na ko-corner. Mauwot kan propwestong lakdang sa Senado na taawanin benepisyo ang mga opisyal kan barangay. Sa Senate Bill number 2786 o Unregularization of Barangay Officials Act, sinabi ni Senator Loren Legarda na kawaran in financial stability kan mga barangay officials, pwedeng magdaranin financial stress sa sainda, asin pwedeng makaapekto sa marhay na paghatod nin serbisyong publiko. Sa irarom kan propwestong lay, ang punong barangay, membro kan sangguniang barangay, sangguniang kabataan o SK chairman, barangay secretary asin barangay treasurer, ikukonsiderar ng regular na empleyado kan gobyerno, magkakaigwasin danin bulanan na sweldo asin allowance asin magiging miyembro kan GSIS, PhilHealth asin Pag-ibig, pati na ang ibang benepisyo sa irarom kan Civil Service Law, asin iba pang regulasyon na minasakop sa mga empleyado kan gobyerno. Sa irarom kan Section 4, ang sweldo kan punong barangay magiging katumbas o kapareho kan konsehal kan banwaan o syudad. Ang mga miyembro kan sangguniang barangay may katumbas na 80% na sweldo kan kapitan, asin 75% para sa SK chairperson, secretary asin treasurer kan barangay. Sigun kay Senator Legarda, na iyo an author kan bill, rekonosido ninda ang mga barangay officials dapat taawanan rin nin rekosenimiento o pagmidbid para sa importanteng papel sa community development asin peacekeeping. Idinagdag pa kan senadora na dedikasyon kan mga barangay officials sa serbisyo publiko, kaipuhan taawanin patas asin regular na kompensasyon. Aram na ni Presidente Bongbong Marcos kung si Ray Rizay ang mga payo na mariligid na nasa likod kan pagdulag kan pinatalsik na Banban Tarlac Mayor Alice Guho. Sa ambos interview sa Malacanang, sinabi ni Marcos na nagkahuro na sinda ni Justice Secretary Crispin Remulla asin sinabing patapos na ang sendang hararom na investigasyon may kinaraman digdi. Nagtango man ang presidente o nagtango man ang presidente kanaputon kung si Ray Rizay ang kasabwatali sa Bureau of Immigration. Madali na maaraman kung si Ray Rizay pa ang mga dapat na manimbag asin tulos yung daining aaksyonan. Sinabi ni Marcos na piga-aram pa sana kung pira ang inbelto asin gurano kahararom ang sabwatan sa kasong ini.
Inako kan Philippine Coast Guard for the West Philippine Sea spokesperson Commodore J. Tariela na nasa kritikal na kondisyon na ana supply kan BRP Teresa Magbanwa na nakaistasyon sa Escoda Shoal. Apisar kaini sa sarong press conference kasuhapon, sinabi kaining nagigibo na sindanin paagi para maihatod ang kadagdagan na supply sa barko na pinagbabantayan kan nasa 30 sagud 50 na PCG personnel. Abril pa sana nakaistasyon na ana BRP Teresa Magbanwa sa Escoda Shoal, asin ini na ang pinakahalabang deployment kan PCG duman. Bago ini nag-atras, ang BRP Cape Engaño asin BRP Cabra na nakatalaan ko ta kaining rotational and resupply or ROR mission kan Lunes. Sigon sa PCG, maraot ang kondisyon kan panahon kaya dai ini nagdagos na sinabayan pa kan piglalaoman ninda nga 36 na Chinese Maritime Militia vessels, Chinese Coast Guard vessels asin Chinese rescue ship na nakapalibot sa Escoda. Sa taho kan pinakusog na presensya kan China duman, tinauwanin doon ni Tariela na dai mahalian magbanwa sa Escoda asin papabayaan na maging bukas ini sa anuman na plano kan sa ibong nalado, lalo pata igwa na sindang nahiling na small scale reclamation duman na ginibo kan China. Inaprobara na sa Senado ang propestong amyendaran ang Universal Healthcare o UHC Act sa botong 19 yes. Dain ni nagkontra, asin daing abstention, inaprobaran ang sa ikatulo asin final na pagbasa ang Senate Bill 2620 na may kamautan na baguhon ang Republic Act number 11223 kebanan ang revision sa premium rates para sa mga direct contributor sa PhilHealth. Pinagbiriyo kan Senate Bill 2620 ang pitong propestong lakdang na ipigsumiter ninda Senador J.V. Ejercito, Loren Ligarda, Joel Villanueva, Grace Poe, Amy Marcos, Bato de la Rosa, Sani Angara, Bong Revilla, Bongo asin Rafi Tulfo. Sa araram kan propestong lakdang, babawasan ang premium rate kan PhilHealth sa 4.25% hali sa inisyal na 5%. Sa taon 2026, ang premium rate magiging 4.5%, 4.75% sa 2027, asin 5% sa 2028. Mantang ang gobyerno nasyonal ang masalo sa 50% kan premium contribution kan mga migrant workers. Nakapalaman sa propestong lakdang nandai na bayadan na contribution kan mga distressed migrant workers kokolektahon pag-abot ninda sa Pilipinas, asin ang pagpalyar na magbayad in contribution dahil dapat gibuhon na basehan para sa dai pag-issue ng Overseas Employment Certificate. Hinagad ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa media na tabangan ang gobyerno para malabanan ang fake news na hampang naman kan epekto kan modernong teknolohiya asin aktibong paggamit ng social media. Sa iyang pagtaram sa oath-taking kan mga bagong opisyal kan 5 media group sa Malacanang kasuhapon, hinagad kan Presidente sa mga taga-media na tabangan ang gobyerno na mahiling ang mga kaluyahan kan sistema asin ipagpadagos ang pagsunod sa interes kan nasyon para magpadagos ang pagsulong kan Pilipinas. Dahilan sa pagbabago kan panahon, dipisil na ngunya na maaraman kan ordinaryong namamanuaan kung ano ang totoong bareta asin peke na bareta asin mga propaganda dahil sa social media. Sinabi ni PBBM na iyo ini ang kaibahan sa mga journalist dahil bago isurat o iluwas ang istorya. Bigbiberipikar pa ini na daipigigibo kan mga nasa likod kan mga nagpapalakop nin fake news asin nagtatago sana sa mga alias. Hinagad ni Presidente Marcos Jr. sa media na ipagpadagos ang pagsunod sa professional standard kan journalism na daing halong bias, daing sensationalism asin daing personal na motibo. Magtabang na maipaabot sa gobyerno ang boses kan mga saradit na sektor asin mga katutubo para maging parte man sinda kan pagsulong kan nasyon. Hinagad ni Presidente Marcos Jr. sa media na panginotan ang pagtabang sa mga namamanuaan para maaraman ang katotohanan laban sa misinformation, disinformation asin malinformation. Bareta hali sa ibang nasyon, pinunana ang human trial para sa pinakaenot na lung center vaccine o lung cancer vaccine sa kinaaban
sa rong 70 o 67 anyos na pasyente sa University College London Hospital sa United Kingdom ang makakaresibi o nakaresibi ng bakuna ang German biotech firm na BioNTech ang nagibo kan mRNA vaccine na pigaapod na BNT116. Pig-aktibar ang kan bakuna ang immune system para maaraman kay ni asin malabanan ang mga cancer cell. Bakong arog kan chemotherapy, babawasan kan bakuna ang peligro nin toxicity sa baskog asin bako cancerous na cell sa paagi kan pagpapakusog sa immune response para targeton ang mga cancer cell. Pinunana kan mga researcher ang initial na trial para may adjust ang BNT116 para sa kaligtasan kini asin maaraman ang mga potential side effects. Baretang Sports, nagrehistro nin career high na 51 points si Justin Brownlee para dagos ng daugon kan Barangay Ginebra an San Miguel Beermen sa score na 108-102 sa nagpapadagos na 49th PBA Governors Cup sa Smart Araneta Coliseum, Kasubanggi. Apera pa sa nasabing score, igwamanin 13 na rebounds, 6 na steal, asin 5 assist ang Gilas Pilipinas, naturalized player sa Kawat Kasubanggi. Dahilan digdi igwa ng sarong gana ang Jeans sa Group B mantang ang Beermen may sarong daog asin 2 gana. Inomaw ni Ginebra coach Tim Cone ang naging performance ni Brownlee kung saan ginibusan na niya ang magkakanigo sa team. Nag-ambag man sa Ginebra si Japet Aguilar na may 21 points mantang si RJ Abarientos may 13 points. Ultimo sa detalles kang bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Marahay na aga po sa mga paraan tabay para po sa update sa kamugtakan kan sa panahon. Particularmente hindi po sa Raptolan, so apektado kang Southwest Monsoon, ini pong Central as in Southern Luzon, kaiba na po dyan ang Visayas. So hindi po sa Kabikulan dahil nga sa pabagat, makaka-experience po kita kaya madampog na kalangitan, as in mga pag-uran, kung minsan makupusog yan na may kaibang pagkikilat asin pagdaguldul. Actualmente, idwa po kitang thunderstorm advisory. Hindi po sa nagkapirang lugares kang Albay, particularmente, hindi po sa lugar kang hindi po sa Uwas, maging hindi po sa Libon, sa Pulangi, asin hindi po sa Ginubatan. Asin sa nagkapirang lugares o pagtarain kang mga lugar na naunang dita niya to hindi po sa probinsya kang Camarines Norte. Hindi po dara kang nasabing Southwest Monsoon o Habagat. Pining mga pag-ura na ini, lauman niya to na pwedeng durar siya sundong 3 oras. Pero dahil man niya to, tiglalauman na managos-dagos ini sa bilog na maghapon. So kumbaga puro pundo man sana. So ngayon doon naman kita namomonitor na kumbaga LPA o bagyo sa laong kang par na nagpapaoran. So dara talaga ini kang habagat. Solamente dara kang habagat. So sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon dito sa Kabikulan, pinakahababa nasa 24 asin pinakahalangkaw posibleng umabot sundong 32 grado centigrado. Sa ngayon tapi wala man kita nakabanderang gill warning sa mga kadagatan na sakop kang Kabikulan, lauman sa ang banayan sagpun sa moderatong pag-ukol na sa tuyang mga kadagatan. So yan lang labi ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Alipad din sa pag-asa DOS Diligasti ay may bordalis po sa luwat mga inaaga. Yan mga tugang detalles kan mga barata ngunya na Miyerkules. Sa pag-arakan mga pag-ariba, Mardela, Jenny Balyaran sa Newspace, Ramer Tanay sa Lado Technical asin pag-asa. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Taral nagsasabing salamat po kan sa inyong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7.